Já, komið sæl. Ég ætla í þessu myndbandi að fara aðeins yfir hugsanagangin í verkefni þar sem að maður stendur frammi fyrir því að maður fær einhverja almenna lýsingu á verkefninu og þarf að brjóta það niður í einstakar einingar og forrita sérhverja einingu með föllum. Og þetta er eitthvað sem við höfum farið yfir að þetta er langbesta leiðin til þess að leysa eitthvað tiltekið vandamál, það er að segja að brjóta það niður í hlutverkefni og leysa sérhvert hlutverkefni fyrir sig. Vegna þess að ef við okkur testa að leysa hlutverkefnin sem að ættu raunverulega að vera einfaldari heldur en stóra uppalega verkefnið, þá getum við með því að leysa einstökul hlutverkefnin leys stóra verkefnin vegna þess að stóra verkefni samastendur raunverulega bara að þessum hlutverkefni. Ímyndum okkur að við höfum hérna einhverja textaskrá gefna og það sem ég gerði hér ef ég afritaði bara texta af New York Times, einhverja frétt og þetta er einhverja setningar hérna þar sem að við erum með sýnis mér eina setningu eða ég vil fleiri setningar í hverju línu. Hérna sjáum við til dæmis að ein setning endar, önnur byrjar hérna með labor leaders og hún endar hér og svo byrjar önnur hérna við activist. Þannig að það geta vissulega verið fleiri en ein setning í hverri línu. Líklega er þetta þannig að það er heil málsgrein eða efnisgrein í hverri línu, svona eitt paragraf. Og ég vistaði þetta bara í ská sem heitir data.txt og vandamálið sem okkur er gefið er það að skrifa forrit sem að skrifar út hversu oft tiltekinn stafur kemur fyrir í tiltekinni skrá og í hversu mörgum orðum stafurinn kemur fyrir. Ekki skal gerðu greinamunur á há- og lágstöfum. Bæði stafurinn og skrárnafni eru slegin inn af notanda. Þannig að forritið þarf að geta skrifa út hversu oft stafur kemur fyrir í skránni og líka í hversu mörgum orðum stafurinn kemur fyrir. Og við þurfum að bjóða notandanum upp á að slá bæði stafin og skráa nefniðinn. Og nú er spurningin, þetta er þessi almenna lýsing sem við höfum gefna og við þurfum að skrifa forrit sem leysir þetta vandamál. Og það er okkur er vel ekkert annað að gefi og það er ekkert sett hvernig við höfum að leysa þetta, hvernig við höfum að brjóta þetta upp og það er það sem við verðum að geta gert sem forritarar. Það er eitthvað sem verðum auðvitað að æfa okkur í að gera og markmiðið með þessu myndbandir er að sýna einhver svona hugsana þankagangin sem við verðum að beita til að geta leyst svona eitthvað almennt vandamál. Það sem að er yfirleitt best að gera í upphafi er að búa sér til einhvers konar beinagrind, þetta verður kallað skeleton á ensku, af forritinu sem er þá leið einhvers konar algrím af lausninni. Og ef við brjótum þetta svona niður í stórum dráttum fyrst, á þess að fara í of mikið detail, þá getum við sagt að við þurfum að númer eitt lesa sem skráarnafn frá notanda. Notandinn á að geta slegið inn skráarnafnin, þannig að það er vissulega eitt hlutverkefni sem við þurfum að geta gert. Númer tvö, við þurfum að geta lesið staf frá notanda. Þannig að notandi getur slegið inn að hann hefur áhuga að sjá hversu oft stafurinn A kemur fyrir, hversu oft stafur einhver annar stafur eins og K kemur fyrir og svo framvegis. Þegar þetta er komið, þá þurfum við að geta, hvað getum við sagt, meðhöndlað, eða segjum bara, lesið línur úr skrá. Og kannski ættum við að segja bara hérna, meðhöndla skrá. Og þannig er ekki að fara í neitt nákvæmlega hvað þetta þýðir en þetta mun þýða það að
Við þurfum að geta lesið skrána línu fyrir línu og greint það hvort að stafurinn kemur fyrir í hversu oft stafurinn kemur fyrir í sérhverri línu, einhvern veginn haldið utan um fjölda og hversu oft stafurinn kemur fyrir í einhverjum tilteknum orðum í línunni líka. En á þessum tímapunkti ætla ég bara að kalla þetta hérna meðhöndla skrá vegna þess að ég ætla ekki að fara í einhverja fara hérna nákvæmt í það hvernig þetta á að virka á þessum tímapunkti. Ég er að reyna að fá svona heildarmyndina í byrjun. Og í síðasta lagi getum við sagt, já, prenta út upplýsingar fyrir notandann. Það er að segja, ég er að prenta út hversu oft þessi stafur kemur fyrir í skránni og hversu mörgum orðum að kemur fyrir. Þannig að þetta er svona heildarmyndin sem ég sé fyrir mér í upphafi og þetta er svona niðurbrot mitt á verkefninu. Og þegar ég er búin að skrifa þetta svona, þetta er eins konar menju fyrir mig að leiðarvísir, þá get ég raunverulega byrjað að skrifa aðalforritið sem er þá einhvers konar beinagrind af lausninni. Og við getum þá sagt hér að ég sé með, já, við getum þá sagt, ok, búum okkur bara til hérna main fall fyrst. Og í augnablikinu gerir þetta meinfall ekki neitt, að því ég get nota pass til þess að gefa til kynna að meinfalli gerir bara ekki neitt. Og þá eina sem ég þarf að gera er að kalla á main. Hvað gerir þetta forrit núna? Þetta gerir náttúrulega ekki neitt vegna þess að meinfalli gerir ekkit. En á sérhverjum tímapunkti er gott verið með að ganga úr skugga um það að lausnin mín keyri. Ég ætla að prófa að keyra þetta. Sjá, þetta keyrði hérna og skilaði engu og það er eðlilegt vegna þess að fallið mitt main gerir ekkert. En ég fekk ekki upp neina keyrsluvillu, forritið keyrir, allt í fína. Nú, þá skulum við láta main fallið gera eitthvað eða minnst að kosti kalla á eitthvað. Já, það á að lesa skráanafn frá notanda. Hvað er á að kalla það? Read file name. Það verði eitt fall. Nú væntalega það sem ég er að fá tilbaka er skráa nafnið, við skulum segja það svona. Og til þess að geta kallað svona fall, þá verður það auðvitað að vera til, þannig ég get skilgreint það hérna, file name, og í augnablikinu ætla ég bara að láta það ekki gera neitt. Þannig ég er að búa til það sem heitir stubbur eða stubb. Ég bý til fallið en það gerir ekkert. Ég gæti nú meiri sé að sko þetta gerti það aðeins öðruvísi. Ég geti sagt hérna return none. Það gerti því að ég er að taka við einhverju hérna því ég kalla á skránafnið og það kemur hér inn í þess að breyta file name og ég ætla að skila engu í augnablikinu. Þegar ég er búinn að lesa skráanafnið, já, reyndar, til þess að vera trúr því sem ég er að segja, þá ætti ég nú kannski að bara vera viss um þetta keyri, ef ekki prenta hérna út hvað við fáum tilbaka. Svona. Og hér átti þetta að heita read file name. Svona. Hér segir hún assigning result of a function call where the function returns none. Já, það er svo sem ætti nú að vera í lagi. Hefur ekki prent keyra þetta, sjáðu, ég fæ none tilbaka, ég kalla hérna á file name, ég fæ none tilbaka hér og skrifa þá út. En ég fekk svona aðvörun um það að fallið var ekki að skila neinu. Allt í lagi með það, þetta keyrir, þátt fyrir það að file name fallið mitt gerir í sjálfu sér ekki neitt. Nú, hvað er það sem að ég ætti að gera hérna eftir að ég er búin að lesa skráanafnið? Ef ég þarf að lesa staf frá notanda, ef ég kalla það bara read car, svona, og ég ætla að fá einhvern svona karakter tilbaka hér, ég var að kalla hann CH fyrir karakter, og við getum svo sem prentað hann út hér til að við sjá hvort þetta gerir eitthvað, og búum okkur þá til hér í leiðinni eitthvað svona stubb
sem heitir Reed Carr og hann skilar bara nonlíka í augnablikinu. Svona, ef við sjá hvort að þetta keyri ekki hjá okkur líka. Jú, hvor, bæði föllin, read file name og read car skila non. En, þannig að þetta er, báðum til ykkur með þetta stubbar er það ekki, sem ekki er ekki neitt, en forritið mitt virkar. Þegar búið er að lesa skráarnafn og staf frá notanda þá að meðhöndla skrána. Já, meðhöndla skrána, já. Ef við þá ekki bara kalla það process file í augnablikinu. Og það tekur inn, er það ekki, eitthvað skrá. Og það er núna sem ég átta mig á því að kannski hefði ég átt að vera aðeins nákvæmari hér í leiðavísinu mínum. Það er að segja, væri ekki gott að skjóta hérna inn og að taka eftir, þetta er mjög eðlilegt, maður sér ekki alltaf fyrir hvernig best að búa til algrímið eða leiðavísin og ekkert að því að breyta því á meðan maður er að forrita. Segjum hérna, ég ætla að opna skrá og síðan að meðhandlana til þess að bara þetta sé aðeins skýrar og ég sé ekki að gera of mikið í einu í einhverju falli. Þannig að ég ætla að skjóta hérna inn open file. Og svo ætla ég að prósessera, býðum aðeins með það. Open file, hvað þarf það falla að taka inn? Jú, það hlýtur að þurfa að taka inn skráa nafnið hérna, file name. Þannig að sendum það bara hérna inn. Skilgreinum þetta fall, þetta heitir sem sagt open file. En það gerir ekkert, ég ætla að segja bara pass hérna. Svo ég ætla ekki að skila neinu núna í upphafi semst, á þessum tímapunkti úr þessu falli. Læta sem sagt skila bara, gera ekki neitt og það er hægt að gera með því að gera bara pass. Þegar að það er komið, já, ef við ekki prófa að sjá hvort þetta keyrir. Invalid syntax, já, hvar fekk ég invalid syntax? Open file, sjáðu þið, hérna fekk ég innmæli syntax vegna sem ég vantar tvípunkt. Sjáðu hvað er gott að keyra forritið reglulega til að sjá hvort að það virki. Til sem að fá ekki að lokum fullt af villum. Þannig að ég er að reyna að vera alltaf með keyrsluhæfa útgáfa af forritinu. Prófum þetta aftur. Open file takes zero position argument. But one was given, sjáðu við, hérna er file name sem ég send inn, þannig að það þarf augljóslega að vera file name hér. Og keyrum þetta aftur. Og nú fæ ég non, non, non. Sjáðu við, ég er með keyrsluhæfa útgáfu, mjög gott, en þessi útgáfa náttúrulega gerir ekkert að viti, þannig að það er ekki þessi skipti máli upphafi. Ég er að búa mér til stubba og beinagrind af forritinu. Þannig að open file mun síðan opna þessa skrá og svo ætla ég að prósessera eða meðhandla skrána og þá átta ég mig á því að ef ég ætla að opna skrána þá hlýt ég að fá einhvers konar svona file object tilbaka hérna sem ég sendi síðan áfram hingað. Process file býð þá bara til stubb fyrir það. Það kemur inn file object. Og þetta gerir ekkert í augnablikinu. Virkar þetta? Já, ég prent út non, non, non. Og hvað vantar okkur hérna? Opna skrá, meðhandla skrá, prent út upplýsingar. Það vantar eitthvað að lokum. Ef ekki að segja þá bara köllum að fall sem heitir print results. Og þá verði ég að skilgreina það, print results, svona. Það gerir ekkert, þetta er stubbur. Keyrið þetta, fínt, ég er með keyrsluhæfa útgáfu. Hvað er ég búin að gera? Ég er búin að búa til beinagrind af forritinu.
með því að búa til, með því að brjóta þau upp í einstakar einingar sem að þar með gerir ég mitt forritið mitt læsilegt vegna þess að þegar ég les aðalforritið þá sé ég nákvæmlega hvað er að gerast. Það er verið að lesa eitthvað skráanafn, það er verið að lesa eitthvað karakter, það er verið að opna skrána, það er verið að meðhandla skrána og það er verið að skrifa út niðurstöðu. Og lausnin, heildar lausnin í verkefninu er náttúrulega samanstendur af þessum einstöku einingum, er það ekki, þessum föllum sem að ég á raunverulega eftir að skrifa. Og það er nákvæmlega það sem ég get byrjað á því að gera núna, ganga bara á eitt fall í einu og útfæra það. Read file name, lesa skráanafn frá notanda. Já, það er nú ekki erfitt vandamálið það. Við getum það sagt hér. Name er sama sem input enter a file name. Býðjum notandana sláin skráanafn. Við skilum því síðan tilbaka hérna. Þessu nafni. Ekki var þetta nú erfitt. Eigum ekki að prófa að sjá hvort þetta gengur. Enter a file name. Hvað ég var að segja? Data.txt. Já, þá skrifast það út hérna. Data.txt, það skrifaðist hér út og ég fæ non vegna þess að read car var ekki útfært. Það gerir þess að skila non. Nú, þá erum við búin að leysa þetta vandamál að lesa inn skráana frá notandanum. Þá förum við í það að lesa karakter frá notandanum. Er það ekki bara mjög svipað, ef ekki kalla þetta CH er sama sem input, enter a character. Ef að segja hvað single character til að gefa eins meira upplýsingar, ég vil bara fá eitt staf. Skilum honum tilbaka. Svona. Þetta eru ansi einföld föll hjá okkur. Og það er ekkit að því, föll eiga að hafa mjög afmörkuð og skýr hlutverk. Keirið aftur. Data, file name er data.txt, karakterin er a sem að skrifast út. Forritið virkar ennþá og við erum komið smá virkni inn í það. Hvað ætlum við að gera þegar við erum búin að því? Við ætlum að opna skrána sem að notandinn sló inn. Opna skrá sem að notandinn, sem sagt, opna skrána sem að skráa nafnið stendur fyrir. Já, þannig við fáum file name nafnaskrá hér inn í open file, þá getum við sagt er það ekki að file object, getum við þess að kalla þetta FO fyrir file object, jæja, er ekki betra að vera aðeins, hafa þetta meira lýsandi. Köllum á open fallið, sendum inn þessa skrá, og við ætlum að vera í read mode. Read mode er enda sjálfgefið en það er allt í lagi að hafa það hérna með. Og skilum því tilbaka. Hér gæti ég verið með villumeðhöndlun er það ekki, verið með try catch. En við skulum aðeins bara láta það liggja milli hluta hér. Markmiðið með þessu er bara að sýna ykkur hvernig hugsunargangurinn eða þankangangurinn er, þannig að þetta er eitthvað sem að með myndi síðan þurfa að meðhöndla sérstaklega. Það er að sleppa því bara núna. Já, hérna á að vera file name. Skilum file objectinu tilbaka. Það kemur þá hér, já. Tökum sér satt við í hérna og sendum það áfram hingað. Ef að sjá, virkar þetta ennþá hjá okkur? Alltaf að prófa, sjá hvort að hlutinni virka eftir breytingar. Já, allt í fína. Búin að opna skrána, process skrá. Við þurfum að meðhöndla skrána. Núna fyrst fer að koma einhver svona almennileg flækja í þetta hjá okkur. Þannig að nú gætum við hugsað sem svo. Hér er fall sem er ekki alveg augljós hvernig við ættum að útfæra. Og þá gætum við nú hreinlega búið okkur til einhver algoritma bara inn í þessu falli til þess að leysa nákvæmlega þetta litla þennan hluta, þetta hlutverkefni.
Og ég gæti nú bara byrjuð að búa mig til þeir einhver kommentum. Hvað er það sem ég þarf að gera? Ég þarf að ítra yfir skrána. Eða við getum þar með kannski sagt bara lesa skrá línu fyrir línu. Fyrir sérhverja línu þá þarf ég að komast í einstök orð vegna þess að ég þarf að geta talið stafinn sem kemur inn, sérst, í hversu mörgum orðum kemur stafinu fyrir. Þannig að brjóta línu upp í einstök orð, það þurfum við að geta gert. Talið telja hversu oft stafur kemur fyrir í orðum. Og jafnframt er það ekki líka telja hversu oft stafur kemur fyrir í skránni í heild sinni. Er ekki þetta sem þarf að gera? Jó, kannski missi ég af einhverju hér, en þá bara kemur það í ljós á eftir. En þá átt, leiði fyrir að skrifa þetta upp hérna, þá átt ég mig líka á því að, já, það dugar mér ekki bara að fá file object eða ströminn, file ströminn hérna inn, heldur þarf ég líka að fá ch, stafinn sem ræðir. Þannig að það þýðir jafnframt að ég þarf að senda hann hérna inn. Sendi stafinn sem ég hef áhuga á hérna inn. Úps, ekki open file, rangur staður í process file. Svona. Og þá getum við núna byrjað að útfæra þetta, þennan leiðavísi, eða þennan algoritma hérna. Lesa skrá línu fyrir línu, já það er nú ekki erfitt, vegna þess að það er bara að ítra yfir fæloobjektið. Þá get ég sagt for ch in fæloobjekt, þá sé ég núna að ég er að nota hérna ch, nei ég ætla ekki að segja ch hér, ég ætla að segja line, ég les þetta línu fyrir línu, for line in fæloobjekt, brjóta línu upp í einstök orð. Já, get ég ekki þá einmitt notað split til þess að gera það? Hvað ef ég segi þá að ég fæ, geri line.split Hvað gerir split? Nú fer ég með músina hérna yfir. Þar stendur hér, return a list of the words in the string using sep as the delimiter. The delimiter according which to split the string, það er þessi sep. Ef maður setur engan separator inn, þá er splittað á white space, er það ekki þessast á space. Já, hérna stendur none, the default value means split according to any white space. Já. And discard empty strings from the result. Þetta er eiginlega akkur það sem ég geri vegna þess að það sem ég vil gera. Sjáum hér, ef ég fer í dataskrána, þá er ég að lesa þetta línu fyrir línu, þannig að ég fæ svona heila línu í einu inn og það er einmitt space á milli, þannig að ég ætla að splitta þessu svona streng upp, þannig að ég fá þetta orð fyrir orð í lista. Þannig að ég er greinilega að fá lista tilbaka. Ef ekki að kalla hann bara wordlist, er það ekki hansi lýsandi nafn? Wordlist er sama sem line.split. Þá er ég komið með list af orðum fyrir þessa línu og á þessum tímapunkti ætla ég kannski ekki að gera endilega meira. Nú er ég dálítið forvitin að vita sko hvort að þetta yfir höfuð virkar
Og við getum nú kannski bara prentað þetta út hérna í augnablikinu. Hvers konar list er ég að fá hérna? Prófum að keyra þetta núna. Enter a file name, data.txt. Enter a single character, a. Sjáum við, hérna fæ ég lista tilbaka. Nokkra lista, akkur fæ ég nokkra lista? Jú, ég fæ einn lista fyrir sérhverja línu. Sjáum við hér, hérna var dataskráin, hún byrjar svona, a group of far left activists í línu 1. Svo kemur the potential target, the plan did not go, og the dispute makes clear. Hvað er ég að fá hér? A group of far left activists, the potential target, the plan did not go, og the dispute makes clear. Sjáum við hérna, ég er að fá sem sagt lista af orðum fyrir sérhverja línu eða fyrir sérhverja ítrun í þessari lykkju. Er þetta ekki akkurat það sem ég vildi? Jú. Þannig að svona er hægt að tekka sig af á sérhverjum tímapunkti. Er ég raunverulega að fá það sem ég vil? Ég notaði printsetningu hérna. Ég hefði líka getað að nota debug eða aflúsaran til að gera þetta með því að stoppa hérna eftir að ég fæ wordlistan. En allt í lagi, þetta virkar sem sagt. Setjum bara komment á þetta print. Þá er ég búinn að brjóta línu upp í einstök orð. Nú, hvað er það næsta? Telja hversu oft stafur kemur fyrir í orðum. Já, er þetta ekki svona sérstakt verkefni bara, svona hlutverkefni? Á ég ekki að eiga mér bara hérna fall sem heitir hvað? Count CH in word. Og það tekur þá inn stafin sem ég hef áhuga á og orðið sem að stafurinn birtist í. Þannig að þetta er fall sem á að skila því. Ég gæti gert þetta stubbi núna í augnablikinu, bara skila núlli hérna. Það komi núll sinnum fyrir. Og þá myndi ég segja hér count, ef að segja word count, það er sama sem count CH in word sendi stafin sem kom inn í þetta fall og eitthvað tiltekið orð sem ég ætla að kalla word hérna núna og en ég hef ekkert gildi á þessu orði hérna vegna þess að ég var með orðalista hér. Nú er þá ekki bara máli að ítra yfir orðalistan. For word in word list gerum þetta hér. Sækjum word countið. Og við verðum að hversu oft þetta, þessi vandamáli sem ég var að reyna að leysa var það, hversu oft kemur þessi karakter fyrir í þessu orði. Já, það er svo sem bara allt í lagi. Fáum eitthvað word count tilbaka eða við skulum kalla þetta bara CH count. Hversu oft kemur þessi karakter fyrir í þessu orði? Þetta er CH count. Uppaflega verð ég þá að, ég verð að passa uppastilla breytur það ekki. Verður ekki CH count hérna að vera 0 í upphafi, svo þegar ég spyr hversu oft kemur þessi CH fyrir í þessu orði, þá þarf ég að passa mig að bæta við, þannig er þetta ekki bara plús sama sem hérna. Prófum svona. Plús sama sem. Og ég er að fá 0. Ég er að fá 0 hérna, þannig að þetta verður alltaf 0. Því ég gerði þetta stubbi. Og eigum við að sjá hvort að
þetta keyri, ef við þá ekki að skila, hættum að prenta út hérna, skilum þessum C-account tilbaka hérna núna úr þessu, sem þýðir það að þegar við erum að prósessara skrána að fá við eitthvað sem við getum kallað C-account, ég má alveg hafa sama nafn hérna, fáum það tilbaka og prentum það síðan út hérna, print results fallið, látum það taka þá C-account inn, það tekur hérna C-account og segjum hér þá print, ef að segja the letter, það er bara að hafa hérna placeholder, hvaða stafur appeared eða appears svona mörgu sinnum. Þetta er sem sagt strengur sem ég ætla að prenta út og ég ætla að formata hana því að þetta er format strengur, ég ætla að formata hana með karakter sem kemur inn og fjöldanum. Þannig að ég þarf að setja hérna karakterinn sem að umræðir líka inn og hvers oft hann kom fyrir. Sér ég hérna fæ ég CH sem er stafurinn sjálfur, þetta segir mér síðan hversu oft hann kemur fyrir. Þannig að ég er með tvo placeholdera, þennan og þennan hér og með því að nota format þá verður gildið á CH sett inn í fyrsta placeholder og gildið á CH count sett inn í seinni placeholder. Hvað þarf ég að passa mig á þá hérna neðst er að það að senda CH inn hérna. Þannig að nú myndi ég gera ráð fyrir því að ég fengi bara 0 að ég væri vegna þess að þegar ég er að ítra yfir orðalistan hérna og telja þá er þetta fall sem á að telja hversu oft þetta kemur fyrir orði, það skila bara 0. Ef að sjá hvort þetta keyri. Enter a file name. A. Já, the letter A appears 0 times. Það verður eðlilegt, þannig að aftur passa ég mig á því að forritið mitt keyri þegar ég er búin að útfæra einhver ákveðna virkni. Og hér er ákveðin virkni sem ég á eftir að útfæra í count CH in Word. Skila 0 í augnablikinu, auðvitað á ekki að skila 0. Þannig að ég þarf að færa í gegnum það hversu oft þessi karakter kemur fyrir í þessu orði. Já, getum við þá ekki bara ítrað yfir þetta orð? Orðið er náttúrulega strengur. Getum við þá ekki einfaldlega sagt hér for CH in Word og þá er ég komið með smá konflikt á milli stafsins sem ég hef áhuga á og einstakra stafa í orðinu. Þannig að ef við ekki að kalla þetta bara for já, eða breyta þessu, nei, við skulum breyta þessu hérna. Þannig sjáðu að ég er í svona smá nafnagifta vandamáli, spurning hvað ég á að kalla þetta. Ef við kalla þetta user CH, þetta er svo að nafnið sem að karakterinn, stafurinn sem að notandinn gefur upp. For CH in Word, ef að þessi CH, sem er þá, þegar fyrir fyrsta skipti í gegnum þessa lykkju, þá er það fyrsti stafurinn, ef að hann er sá sami og user karakterinn, þá skulum við hækka einhvern counter hérna. Þannig að þá þarf ég auðvitað að passa mig á því að counter hér sé sama sem 0 í upphafi. Þannig að ef að svo vil til að karakterin í orðinu er sami og karakterin sem að notandinn hefur áhuga á, þá hækka ég counterin, ég ítra yfir alla stafi í orðinu og lokum skila ég bara þessum counter. Að því að ef að stafurinn finnst aldrei þá mun 0 skilast vegna þess að ég upphafi stillið þessum 0 og if-settingin hér verður aldrei trú. Gera þetta fyrir sérhvert orð er það ekki
og bæti við þetta sé á count hérna niðurstaðan að kalla á þetta fall. Sérst þið fyrir sérhvert orð kalla ég á þetta fall. Gengur þetta hjá okkur núna? Data.txt, ég hef áhuga A. Þá segir hér, enter a single character, the letter I appears zero times. Nú, ekki var það nú alveg það sem ég vildi. Og þá er spurningin, hvar er villan? Og er þetta ekki einmitt góður punktur, tímapunktur til þess að hreinlega debugga hvað er í gangi? Af hverju þetta virkar ekki? Og þá getum við sett debuggerinn af stað og við getum til dæmis stoppað hérna. Og sjá. Hérna er ég staddur, já. Ætla að kópera þetta hérna. Þessa slóð. Nú, eitthvað gengur það erfilega. Svona. Setjum debuggerinn af stað. Enter á fælnum. Sko, ef ég segi hérna data.txt og a, já, allt í lagi. Ég þurfti ekki slóðina, hún fann, ég var örugglega rétti möppu. Hver er word listin á þessum tímapunkti? Hann er listi, við sjáum það hérna, það skipt niður í hvað, 26 stök, eða 27 við byrjum í nulli. Og ég ætla að ítra í gegnum hann. Hver er character count? Sjá count hérna er 0. Og ég fer áfram og það sem ég langar að gera er að sjá hvað er hvað gerist í þessu count ch in word falli hérna. Þannig ég gæti bara stoppa hér líka og sagt continue. Þannig sjá ég núna hérna kemur a inn og orðið er a. Og þá til dæmis sé ég núna, já, byttu nú við, ef orðið er A, þá er ég að bera saman litla og stóra, þannig að það er ein mistökin. Þannig að við skulum samt aðeins stepp okkur í gegn. Ég ætla að fara í gegn og sjá hvernig staf í þessu orðið hérna. Þá fer ég einu sinni hérna, þannig að nú er ég með A, stóra A í orðinu og þetta er litla A sem að notandinn hefur áhuga á, þannig ég mun náttúrulega ekki fara hér inn. Og nú er orðið búið, þá skilast 0 tilbaka. En hvað með einhver önnur orð, ef ég held áfram núna, og skulum bara halda áfram hér, continue, hvað er næsta orð? Það er group, sjáu, það er ekkit að í því, nú held ég bara áfram. Næsta orð er, já, ég er ennþá hérna inni, sjöku bara, skulum stoppa hér í staðinn, ekki hérna í sérhverju skrefi lykkjunni, continue, off, það er ekkit að þar, far left, hérna er a, sjáuði. Þannig ef ég steppa núna og segi for c in word, þá er það F-ið. Og F aftur. Þarf ég að steppa einu meira. Hérna komi A, já. Ef að CH er sama sem user CH, þá fer ég inn. Nú hækkar ég counterinn. Og ég segi step. Counterinn orðin 1, það passar. Og hér kemur þá, ef við segjum continue og fáum næsta orð,
Fyrir með músin yfir. Activities, sjáuðu hérna litla a. Þannig að ég ætti að bera saman a og litla a, það passar. Og counterinn hækkar. Hver er hann? Hann er... Einn, passar. Og já, hann ætti ekki að verða meira en einn vegna þess að það er hérna að ég kemur bara einu sinni fyrir hér í þessu orði. Og ef ég fer núna leifis að rúlla hérna í gegn, sjáu þessi ifsetning verður aldrei trú aftur í þessu orði. Það fara út á enda, sjáu hérna í turn on counter sem hefur gildi 1 og ég fer hingað, þá ég komin aftur hér og CH count er orðið 2 sem er rétt. CH count er 2 og svo skilast á lokum þessi CH count. Þannig ef við bara setjum debug setting eða breakpointin hingað og ég segi continue og tek þennan breakpoint af, þá enda ég lokum hér og það skilast 59, sjáðu. Þannig að ég er búin að komast að því að þetta telur rétt til dæmis fyrir þennan staf sem ég sló inn sem er A, það er 59. En það prentast hins vegar ekki alveg rétt út greinlega. Hvað gerist hérna í framöndun? Ef við steppa, þá er 59 hér, A er hér og printfallið sem er hérna, ef við látum bara breakpoint þar og höldum áfram, þá er ég komin hér inn, hérna er 59, hérna er A og þetta er 59 og þetta er A og hvað gerðist hérna ef við steppa eitt í viðbót? Nú, the letter A appears 59 times. Nú, þetta bara virkar. Og þá er bara spurningin býta, akkur sá ég eitthvað annað áðan? Sá ég eitthvað annað áðan? Sé það ekki hér? Kannski var þetta bara í lagi. En ef svo var, þá var þetta bara ansi góð æfing í að nota debuggerinn og skoða á keyslutíma hvað er auðvitað að gerast og það er gríðarlega mikilvægt að þið getið nota debuggerinn. Þannig að það var, þetta sjálfur sem að segja að það var bara mjög gott að ég fór í það að fara í gegnum smá debuggæðingu hérna. Ef ég segi continue hérna, þá fæ ég the letter A appears 59 times. Ef ég keiri þetta aftur núna á þess að vera í debugham, já, no connection could be made. Þetta gerir stundum, þá þarf ég ofta að segja hérna run Python file in terminal hérna í staðinn. data.txt a og þá fæ ég það letter a appears 59 times. Á ég prófa eitthvað annan stað, væri það ekki skynsalegt. data.txt b. The letter b appears 7 times kemur núna. Þannig að þetta virðist verið í lagi. Hvað er það sem við eigum þá eftir hérna? Hvert var upphaflega vandamálið? Telja hversu oft stafur kemur fyrir í orðum. Byrjum nú við, ég ætla aðeins að stoppa vegna þess að það er verið að opna hérna hurðina. Já, hvar vorum við stödd? Við áttum að telja hversu oft stafur kemur fyrir í orðum og telja hversu oft stafur kemur fyrir í skránni í heild sinni. Ég er eiginlega búið með þann hluta, er það ekki? Hversu oft stafur kemur fyrir í skránni í heild sinni vegna þess að ég er búin að telja, safna saman hversu oft stafur kemur fyrir í einstöku orði, það er þetta fallakall hér, og leggja það sem sagt saman fyrir sérhvert orð. Og þar með er ég komið hversu oft stafurinn kemur fyrir í skránni í heild sinni. Nú vanta mig þennan hluta, telja hversu oft stafur kemur fyrir í orðum. Þessi í hversu mörgum orðum. Hversu einstökum orðum. Nú, hérna á ég þetta fall sem að telur hversu oft þetta kemur fyrir, hversu oft þessi stafur kemur fyrir í einu orði.
geti ekki einhvern veginn nýtt mér það bara áfram. Þess að fara að endurskrifa einhvern kóða hérna. Sko, ef að þessi counter er stærri en 1, stærri en 0, ætlaði að segja, þá veit ég að stafurinn kom fyrir í orðinu. Geti ekki bara einfallega nýtt mér þær upplýsingar? Hvernig geti ég gert það? Ég vil ekki brjóta þetta þá aðeins upp og segja hér, ég ætla að kalla áfram á þetta fall. Þetta mun gefa mér hérna eitthvað count in word. Það er hversu oft kom þessi stafur fyrir í þessu orði. Ég legg það þessa niðurstöðu við heildar character countin. Þannig að eina sem ég er búin að gera á þessum tímapunkti er búin að brjóta upp þessa setningu sem var ein setning áðan í tvær setningar. Og það sem að mig vantar þá bara núna er ein if-setning sem segir ef að count in word er stærri en 0, þá veit ég að stafurinn kom fyrir í orðinu og ég á að telja í hversu mörgum orðum þetta gerist. Og þá get ég bara sagt hérna að word count hækkast 1. Og þá verð ég náttúrulega upp að stilla word count sem 0. Þannig að þá er ég komið með word count hérna sem telur hversu oft í hversu mörgum orðum stafurinn kemur fyrir. Og það sem ég þyrfti þá að gera hér á lokum er að skila word count tilbaka. Þannig að hérna er ég að skila svo kallari tuple, er ekki two-tuple. Ég skila bæði character count og word count tilbaka. Þá er ég að geta tekið við því í þessari setningu hér. Ég fæ character count og word count. Og prenta niðurstöðuna með því að senda inn word count líka. Þannig að print results, ef við ekki þurfum að bæta því við hér, það kemur word count inn og ef við ekki að hafa þetta þá þannig að við erum aðra print setningu hérna bara sem segir the letter, eitthvað svona, appears in svona mörg words. Þá getum við að formata það á svipaðan máta áður. Það er að segja að þessi stafur kemur svona mörgum sinnum fyrir. Nei, ég fyrir ekki í svona mörgum orðum. Tekur hann breakpoint í burtu. Keyrið aftur. Data.txt er skráanafnið A. Þá fæ ég villu. String object has no attribute format. Nei, format stóð hérna. Format átt þetta að vera. Keyrum aftur. Skráfanafnið data text. Stafurinn A. The letter A appears 59 times. The letter A appears in 55 words. Getur það verið? 55 words. Hvað ef við skoðum þessa skrá hérna? Já. Að komi fyrir 59 sinnum í heildina og þar af í 55 orðum. Það þýðir þá í einhverjum orðum er að koma fyrir oftar en einu sinni. Er það ekki? Sjáum við eitthvað dæmi um það hér.
eins og hérna Manhattan, að séu koma hérna fyrir tvisvar. Og væntanlega einhvers staðar annar staðar líka. Þannig að þetta er nú kannski bara líklega, kannski er þetta bara alveg rétt. Nú til þess að sannfæra mig um það að þetta sé rétt, þá væri þetta gott að fara yfir þetta einhverju leiti svona með prófunatilvikum, til dæmis að ég geti kert þetta í mími, en ég hef ekki þann lúksus hér, þannig að ég verði að gæti svo sem farið yfir þetta í höndunum með því að bara telja þetta sjálfur hérna í þessu, til að bara sleppa því hérna. En ef við ekki prófa aðeins að sjá hvað ef ég segi B, the letter B appears seven times, the letter B appears in seven words. Sko, ef ég geri bara Ctrl Find hérna á B, sjáu ég, það kemur hérna, ég fæ sjö tilvik af B og líklega er það nú þannig að B kemur ekki oftar fyrir, ekki oftar en einu sem fyrir í hverju orði hérna. Þarna var brands, þarna var basement hérna. Labor hér. Og svo framvegis, þannig að þetta virðist nú vera allt í lagi, hérna build, plans to build. Og ef við prófa hérna eitt í viðbót, það er þessi skrá. Og það er, hvað er algengur stafur í, er það ekki? Sjáðu, the letter E appears 62 times, the letter E appears in 45 words. Þannig að ég ætla nú bara að treysta því að þetta sé rétt. Og ef svo er ekki, þá er það kannski ekki aðalmálið núna, heldur fyrst og fremst það sem ég vildi sýna ykkur, hvernig við byrjuðum með eitthvað tiltekið vandamál sem var almenn lýsing hérna. Hvað gerðum við? Brutum það vandamál niður með því að skrifa hér bara í texta hvað það er sem við ætlum að gera. Þetta er einhvers konar algoritmi fyrir sem leysir vandamálið. Við byggum okkur til meinfall sem að leysti vandamálið innan gæsalappa. Það er að segja, það kallaði vissulega á umræddu föllin hérna, en föllin til að byrja með gerðu ekki, þetta voru bara stubbar. En á sérhverjum tímapunkti í lausninni hjá okkur, þá sáum við til þess að lausnin okkar keyrði, hún krassaði ekki, hún skilaði kannski ekki réttri niðurstöðu, en hún keyrði. Svo gengum við bara á sérhvert fall eitt í einu, útfærðum fallið og pössuðum okkur í hvert sinn að lausnin keyrði áfram. Hérna sé ég er ennþá með printsettinga þar inni sem er svo smóþarfi hérna. Keyrum þetta einu sinni enn hér. Svona. Og helsta flækja hjá okkur var í þessu falli er það ekki sem heitir process file. En það sjáum við aðeins að það er dálítið á kóða. Og þá beittum við sjálfur sér sömu aðferð. Það er að segja, skrifaði lítinn algoritma, lítinn leiðarvísa til hvað er það sem ég þurfti að gera. Og útfærði þetta eiginlega í svona skref fyrir skref. Og út úr þessu kom raunverulega tvöföld forlykkja, er það ekki? Önnur lykkjan ítraði yfir línurnar í skránni og hin ítrunin, hin forlykkjan ítraði yfir orð í orðalistanum, sem er þá sérhvert orð í sérhverju línu. Og orðalistan fengum við með því að splitta línunni, þannig að við vorum raunverulega að vinna með lista hérna. Og töldum síðan sérhvert orð, töldum hversu oft stafurinn kom fyrir í orði með því að kalla á sérstakt fall sem að leysti það hlutverkefni. Þannig að grunnurinn að þessu í heild sinni hjá okkur, og þetta gildir almennt um allt sem að þið komið til með að gera, það sem eftir er í námskeiðinu, grunnurinn er sá að brjóta verkefnið upp í einstök hlutverkefni og skrifa föll sem að leysa hlutverkefnin.